IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Si Papanakkel ti LGU Curimaw anang ibunong iti pinansyal at tulong iti sidong ti Path to Pass Board Exam and Review Assistance Program aning ipaay iti 10,000 pesos tunggal maysa kadagiti 20 ket siyam a presko a nagturpos a naikedeng a mangala kadagiti bukod da nga board ken licensure examinations kadagiti sumaruno nga bulan. Dahito nga aramid ket wagas ti LGU Curimaw nga agpuunan iti arapaap ken masakbayan kadagiti aspiring professionals iti ili. Namnamaen da dagitoy atulong ket mangpalagaan iti sumagmamano a pinansyal a dadagsen iti panagsagana da iti board exam. Amang ipalubos kadakwada, amang ipamaysa iti pananggudud da iti ballegi. Para kadagiti masangwanan na lisensyado a professional iti ili ti Curimaw, daytoy nga gandat ket maysa palagip ati komunidad ti Curimaw ket mamati ti potensyal dagiti umili nga agbalinda nga professional. Agserbi nga agadal a si pipinget, agtalinaed at determinado ken itedda iti amin nga kabaelanda. Ta iti balligi ti maysa nga taga Curimaw ket balligi iti ili. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.